Reta, ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makijaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Oh yes! Maray na udto na po sa indo mga tugang. Maugmang aldaw nin Martes sa tuya po gabos. Mainit ang panahon. Good morning! I'm gonna knock on. Actually, lunchtime na nga ni palan para sa iba. Pero sana po mga tugang, kita gabos nasa maraysan ang kamugtakan. Wara din pigmamating helang. Dipisilan magkahelang sa panahon ngonya. Kumusta po ang gabos? Kumusta ang pagpreparar kan sa tuyang pangudtuhan? Basta ang importante, di kita makalingaw na magtaga-inom nin tubig. Stay hydrated mga friends. Para iwas sa pagkatiwi. Arog kayo ni medyo talagang mainit ang panahon. Pero pasalamat kita. Pirang sima naman kitang binurubagsakan in oran. At least sa mga labahan, magmararana. Kumusta po ang mga nanay-tatay natin dyan na nakatutok sa kanilang mga radyo? Sa Facebook Live, DCGB News Online. Sa YouTube, DCGB Legazpi. Kaibahan po ang bilog na tropa kan DCGB. Welcome sa programang Aramon Yato ngunya ng Martes. Sa ngaran po ni Sir Mardela Cruz, ang samuyang News Director. Ako po muna sa indong makakaibahan, Joshua Bino. Bueno mga tugang, kumusta kita? Anong nangyari sa palibot? Kasudma ko mapidya sabi. Gari nakabuelo naman so iba. Pag-abot mga tugang sa pagkakaimbwelto sa illegal drugs. Kasuudma, may ginibong buy-bust operation mga tugang sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Provincial Office. Sinda Solid Unit katuwang su Legazpi City PNP sa sarong barangay po digdi sa syudad kan Legazpi. Saggod sa subay bust operation, iyo ang naging dalan, naging mitsa para masusog as in formalmenteng rumpagon ang sarong drug den sa sarong barangay digdi sa Legazpi City. Arestado ang sarong drug den maintainer, mantang arestado man suduang visitor. Kaya gusto tang makaulay mga tugang ang taga-PDEA si Provincial Director Noe Brigel kan PDEA Albay Provincial Office. Taramon ta anong nangyari? Tagari sunod-sunod ang mga operasyon kontra droga and narireparo tatabi mga tugang. Padarakulat naman kipadaраkulang kantidad ang nakakumpiskar kan mga otoridad ta. And saro nga ni isa talagang masugsugon sa pagkondusir ng mga anti-illegal drug operation. Ining grupo ni PD Noe Brigel kan Albay Provincial Office. Kaya karon ta mga tugang niya na pagkaaga si PD Noe Brigel kan PDEA Albay. PD, good morning. Hello po, good morning. Joshua, tigpapara-promote mo ako. PO lang ako, PO. Provincial Officer. Provincial Officer. Ano mas magayong pagdangugon.
Anyway, Aha. natigdi po ako sa concern mo, Aha. Kaswapon po, nagkandak bypass operation ang satuyang team digdi sa Legazpi City sa panginginot kan satuyang city officer. Matrayong puta po ini nga naisiginibong bypass kung saan naka-arrestar kita ki tulong drug personality kasabay na po dyan so nagpapabakal and nagpapagamit kang sa iyang residensya bilang possession house or ang akong tabaga ni sa batas drug den. So na-dismantle ta po ini kaswapon dyan sa may barangay Piñaranda, Legazpi City. Sa pakikipagtabangan po ini kang inot na inot kang Legazpi City Police Station, kang Intel Section Ninda. And sa pakikipagtabangan man po kang Barangay Anti-Drug Abuse Council, kang Barangay Piñaranda, Legazpi City. Mhm. Paano so proseso tabi PD kumbaga paano ta siya pigaadalan talaga para ansaro bagang kunyan an sarong suspitsado nasususog talaga sagud sa madakop. Okay. Sige po. Tawan ta ka lang ki date na background. Ini pong sa tuyang inoperate kasuhapon na harong, iyo man po ini suneraid ning harong way back February 2022. Mhm. Na kung sa inso na nakupta po digdi na personalidad, babae po ito, specifically so ina kaining suspect, convicted sa illegal drugs. Tingnan niya, nag-reserve na po siya kang lifetime sentence niya sa Women's Correctional. So kung may nagreklamo po sa muya na concerned citizen, nagkandak po ang satuyang team kay series of casing surveillance operation. Nagbalidate po, tig-validate kung totoo suusip sa tabang naman kang Barangay Anti-Drug Abuse Council na iningani po na notice ta na kasabay po ini sa listahan kang barangay mismo na nagpapabakal as in nagpapagamit kay drugs dyan sa iyang residensya. So, after kang casing in surveillance na tabi, nagkandak naman kita kiduwang test by, baho lang sarong test by operation. Para again, mapatunayan ta kung nagpapabakal talaga ini. So, pag kang naka-infiltrate po ining sa tuyang undercover agent, pagbakal niya po kisyabu sa inot, na-notice niya na igwa talagang nagagaramit duman sa laog. And at the same time, susunod niyang pagbakal, so pangduwang test by operation ta, igwa man giraray na nagagamit sa laog kiarong na drugs. So kaya, ang sabi ko, through our TT officer, ikandak na to bypass, and plinano na nga ni po ini kasuhapon, nagbalik naman sa satuyang undercover agent, and matrayong po ining nakabakal ki worth 1,000 pesos, and at the same time, igwa po na naman duman na nagagaramit sa laog kangarong. Kaya ito pong naabutan ta, itong nadakop ta duman, kakasuhan ta ki visitor of a drug den. And kakasuhan ta man ito na igwa po kayang nakadulag, so kakasuhan ta man po ito. And at the same time, ining principal suspecta, patong-patong na kaso ang ipafile ta digdi. So ngunyan po, minaluwas pa lang po so result kang forensic laboratory. Positive po sa shabu, so gabos na nakumpiskarta duman na ebidensya, including na po itong nabakal. And at the same time, nag-voluntary man po sinda na nag-submit kang sa indang urine specimen na nag-undergo man po iniki drug test. So kapot minaman po ngayon ang result, and nagsasabi po na init pong tulong persona positibo sa paggamit ni methamphetamine hydrochloride or mas midbid ta sa apod na shabu. So by that, Joshua, mapail na po kita ki inquest sa prosecutor pagkatapos nang ma-prepare ang gabos na dokumento. Gurano tabi sir kadakol so nakumpiskarta po na droga po duman sa area. Based duman sa madali lang po tayo lingon tadigdi para klarado na ang satuyang ang weight so ang total weight po kani Sir Joshua 19 grams
So more or less pag nakabariwas ini sa kalye, masobra ining more or less 130,000 pesos. Gari talaga nagadara kulang kantidad sir ang nakawagas naman digi sa tuya, ano? Yung po, kaya sa tabang kang sa tuyang partners, lalong-lalo na kang Philippine National Police, ang Albay Police Provincial Office sa panginginot ni PD Año Nuevo, maigot na tigmo-monitor bako lang ni PDEA, gabos munisipyo, MPS, CPS, digdi sa Albay, talagang tigmo-monitor ta na ini. Sa tabang na po kang mga barangay. Buda saro kay sir sa nariparuta. Kasusaro man aldaw, may report man kami nakuha sa PNP na halimbawa, dati na siyang drug suspect, nagpabakal, Yes po. nadakop, kang kanadakop, nakaluwas sa paagikan plea bargaining, nagbalik na naman sa dating gibo. Ang iba pa lang talaga, nag-relapse, binabalik. Hello, PD? Sabi po, pakiutro kang Oho, ang problema pa lang kita Sir Brigel sa ibata. Halimbawa, dati ngayang nadakop na, nakaluwas, minabalik sa dating gibo. Totoo po yan. Ini pong principal suspect ining target dati na po ining ali sa New Bilibid Prison. Convicted na siya dati. Di nagbalik naman siya sa gibo niya. Kaya dinakop na naman. Kumustang mga edad tabi PD kan mga na-involved tungon yan sa illegal drugs digi sa Albay, sa monitoring lang po kan PDEA. Oo. Medyo alarming pero kaya naman i-contain. Sa tabang kang ibang stakeholders, tigwo-work out especially sa Department of Education, sa DepEd. Malangani, nag-request kita ki sarong audience, ma-request kita ki sarong meeting kay City Superintendent, and after that planoon ta na po ining mabisita nagabos na division and provincial division, city division ng Department of Education, kasi na-notice na as far as high school, parang tigpo po na naman i-recruit ka ini kasi nagbawas talaga baga, nakulang kabawasan, so nagagamit ka illegal na droga, puun kang nila sa ining rehabilitation intervention program and ining mga reformatory intervention program ta. So nagaanap sin ng bagong market, and based sa mga apprehension ta last year, isabita na po itong apprehension kang January na kung saan sarong graduating student sa grade 12 ang napasabay sa darakupan and positibo sa paggamit ki illegal na droga. So kay po ta maprobentaran ini through drug awareness, igwa man po kitang ipapadarang mga speaker sa mga eskwelahan para mapasabot sa mga kaakian na gabo sige sa Albay na maraot po ang magamit ki droga and warang papadumanan kung ikadyan malulong. Correct. Buda, tama yan na lakdang tabi PD ta. Makipag-coordinate kita sa DepEd ta. Maski nga ng ibang estudyante, naradakop, nagagamit sa eskwelahan mismo. Naramduman ko sa daraga ka to, nadakop kan PNP. Ang ginamit niya, marijuana, nadakop sa may CR kan eskwelahan. Iyo po, nakaabot man ito sa satuyang pagkaisi and then igwanganing kang nakaagi may kauron akong sarong barangay captain ni sa Legazpi City na may dinara sa iyang minor de edad na nagkaklase man giraray diyan sa daraga na kung saan kang inapot kung nagagamit ki illegal drugs, nagtuga talaga suaki na nagbabakal siyang droga or nagbabakal siyang marijuana duman sa kaklase niya. So kaya ngali po pipiriton ta na makahuron ang DepEd para makapadagos kita kang katuyang programa pag-abot sa demand reduction strategy kang Philippine Drug Enforcement Agency. Ano tabi talaga PDan, kumbaga panibagong approach ngunyan kan PDEA, kan PNP pag-abot sa illegal drugs? Nadako na nagasabi nakabalik na naman niya sa droga, tagaring ngayon, wala lang takot na naman ngunyan ang mga tao. Actually, di naman masabing nakabalik na ang droga kasi nakulaan nga po ang naibawas ta. Kung sa indong marumduman, to first time ta digdi sa Albay,
bako dipisilon ang pagdakop kasi kung sa insay na sa ng lugar, kung sa insay na kali, kanto, nagpapabakal ining mga drug personality. Pero ngunyan, talagang napapagal ang satuyang lang, isipon mo, perangkating in surveillance ang tigigiribo kayan, may test by operation pa bago makandak ining bypass operation. So dakula po ang pagkakaibang ngunyan. Ang mamundo lang ngunyan, kasi igwa kitang mga tinabangan na mga kababayan, mga albayano na marehab, but eventually na titentaran manggiraray na magamit ki illegal drugs kasi dahil nagpupundo so mga parapabakal dyan. So, ara mo po, kaya nilansar ta ining barangay drug clearing program para nga ni ang approach sa illegal na droga, gamos na stakeholders magtarabangan, including kang public. Kasi kasuhapon kung may istorya ko lang duman sa pinangyarihan kang bypass operation, talagang may mga nag-react duman ng mga kapamilya kasi nadako. Oh, wait, naputol kita mga tugang. Dial ko lang graray si PD. Naputol kita. PD, please go ahead tabi. Pasensya na naputol kita. Iwan po to sabi ko, katuhapon, medyo nagka-iwan diit na kumusyon so pag interbinta duman, pakiuron ta sa inda, sa maray na pakiuron, talagang tigapot ko sinda. Nataangon yan lang kamo, nagtataram, tarampant ang illegal drugs digdi. Natakang wara pang nadadako dyan, or warang nadakop na kapamilya nindo, maribok daw kamo. Diba? Kang inapot ko man sinda, so nagkapira duman na relatives, ako nata din nindo Yosip Samuya. Ang sabi ninda, inot, natatakot da po sinda na mag-usip. Ano ba? Wara da sindang tiwala sa Muya or sa PNP. So kung wara po sindang tiwala, natatakot sinda, rest assured na daiyan mauarang ka illegal drugs na lugar ninda. Pero kung makikipagtabangan po sinda sa PDEA, sa PNP, lalo-lalo na sa barangay, magtarabangan sinda, sa iling ko, mawawara iyan na illegal drugs dyan. Especially, igwa pang mga aligasyon duman, sa ampang mismo nga ni kang barangay kagawad tigda sabihan na mismong ang barangay warang tigigibo, and that's a violation kung totoo ang tigsasabi niya. Kaya sabi ko dapat patunayan ninda gabos na aligasyon ninda ta sa samuyang monitoring. Very cooperative ang barangay council kang barangay Piñaranda. In fact, awardee po yan kasabay ni Cap Glenn Barcelon as seal of good local governance. Pag-abot sa Legazpi City, diit lang po sindang barangay ang nanggana sa SGLG or nakakuha kang SGLG na kung saan sa pag-audit ka nakulang porsyento ang pag-audit sa laban kontra or kampanya laban sa illegal na droga. So, dahil po kita nagtutubod-duman sa mga sabi-sabi na ang barangay nagpapabaya. Instead, napatunayan tayan kasi very cooperative man ang mga barangay dyan. Imagine, sabi Sir Joshua, sa briefing pa lang, yaon na sa barangay Kagawad, iba pang mandatory witness, kang media and kang DOJ. Yaon na sa barangay Kagawad digdi. And believe nga ni kami duman, kasi dahil talaga nag-leak ang operation. Warang nagtimbre, although pretty sintami na, yaon pa sa TV, yaon pa sa projector, na supangaran kang main subject or main suspect ta. So, iyon lang po ang panawagan ta sa publiko na hindi po kamo matakot. Makipagtabangan po kamo sa barangay, sa PDEA, sa PNP para malinig na mismo ang sendong barangay. Sa ibang barangay tabi PD, speaking of barangay drug clearing, pira pa digdi sa Albay and kumbaga day pa declared as drug cleared. Kung may data po kita. Date na lang. Date na lang po. Nasa 30 plus na lang ang satuyang tigsisikap na ma-forward sa Regional Oversight Committee para matawa naman po sindang citation kang Regional Oversight Committee on Dangerous Drugs na certified as drug cleared. Paliwanag ta lang po na bako man po si PDEA ang nagki-clear. Bako man po ako, bako man si RD, part ng Sindakang Committee,
chairman lang si RDMI. Kaya mamampo dyan ang Department of Health, ang DILG, and then ang Philippine National Police. So, apat pong ahensya ang nag-declare na cleared. Ano po? Oho. Ang pag-abot tabi PD sa sa LGU level, saro baga sa dapat i-comply ninda. So, balay silangan. Kumusta po ang sitwasyon dito sa Albay? Sa Albay po, apat na lang na munisipyo ang pa nakakapag-establish na balay silangan. Sinuratan ta na po ang sa indang mga local chief executive kung ano na po ang status kang balay silangan ninda. Daw po kita, Sir Joshua, ang Camarines Sur. Ang Camarines Sur, maiwason. Pero yan, 60 plus yata yan na city and municipality. Gabos po yan, may balay silangan na. Wherein, ang Albay, lang kita, 18 lang kita, pero so apat, tigsisikapan ta pa na makumbinsi na establish na po ninda. Ano pong ang status na po ninda? May plano na lamang na magbugtak naman sinda? Or ngunya na taon ngayon, may expected bang mai-launch ngunya na taon? PD? Po? Sige lang. Aha. Ano po, so kumbaga report ninda sa Indo, may plano na, kumbaga ready na kuta na magbugtak nin balay silangan sa LGU ninda? Yes po, ongoing man ang sendang preparasyon para mapuna na ang sa indang reformatory intervention program. Naghahalat na lang po kita kung anong date sinda mapa-inaugurate and magpuon kang sa indang reformatory para magbarago naman ining mga katugangan ta digdi sa Albay na nagpapabakal ki illegal na droga. Aha. Sa daw pwede nin sarong balay silangan, ano dapat ang igwa? Sa loob po kang balay silangan, so mga basic lang po na igwang receiving area, igwang prayer room, igwang classroom, igwang bedroom, igwang kusina, and then igwang man na recreation area. Mga basic lang po. Ang balay silangan dahil man ipuan ki maagong building, magayo na building, kompleto ang amenities. Basta ito lang po mga basic na pwede tang magamit na lugar para mapabago ta ining mga kababayan ta na padagos na imbelto sa pagpabakal ning illegal na droga. So human lang tabi PD at least unless may dagdag ka pa pong mensahe o pangapunan sa mga taga Albay, go ahead po. Yes po, ang pangapudan ta duman sa mga user, sana po magbago na kamo, magdulok po kamo sa indong mga local government unit, taigwa po sinda dyan na core team na nagtatao, rehabilitation, intervention program, and at the same time, duman man sa nagpapabakal, magdulok naman kamo sa local government unit para maging legal na ang sa indong hanap buhay, and mag-undergo kamo kang reformatory intervention program through Balay Silangan. So, sa general public po, nasabi ko na, please cooperate, tabangan po nindo ang sa indong PIDEA, ang sa indong PNP and other law enforcement agencies na mapuot ang illegal na droga dito sa Albay. And duman man po sa mga barangay, lalong-lalo na sa mga cleared, ipadagos ta po na linigon ang satuyang barangay. Aliw nindo ang takot nindo, mas dakol kita kaysa sa sainda and mas madali tang madadaog sinda pag kita nagtarabangan. Iwan lang po. Good morning. Yes, thank you Tabi. Provincial Officer Noe Brigel, mga tugang kan PIDEA Albay Provincial Office. So yun Tabi ang sitwasyon. Thank you po PD. Thank you po. Alright, mga tugang, si PD Brigel. So yan ang general situation mga tugang digdi sa probinsya Albay pag-abot sa illegal drugs. So apat na sana pala ng mga LGUs dahi pa nin Balay Silangan. Galaw-galaw mga tugang, aram naman po nindo kung seryoso pa kamo ng mga LGUs. Sabi nga ni, dinaog pa da kita kan Kamsur. Duman sa Kamsur, kadakol ang mga munisipyo and syudad. Pero intiro ng may kunyan, Balay Silangan. Ini kayang Balay Silangan mga tugang. Importante yun ini para sa para sa rehabilitasyon kan sarong individual na dating na imbelto sa
mga transaksyon, paggamit, pagpabakal nin illegal na droga. So, saro kayo sa dapat ma-comply ka na sarong LGU. Dahil man sinda ma-declare as drug clear kung may mga kulang pa sa mga dapat nindang i-comple. So, duman po sa apat, dito na nga inapot kung anong mga LGUs, diba? Pero aram naman ninda kung sari isay sinda. Galaw-galaw tabi mga tugang, tangani ng diretso kata sa sarong direksyon. So, PDEA, so PNP, iba pang mga otoridad sa tuya, na dagos ng makortar ang proliferasyon, presensya kan illegal na droga digdi sa probinsya kan Albay. Mabalik kita, pakalipas lang ka nagkaperang pagiramdom. Alas Kung 11:01. ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Con si J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, handang magserbi. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 11:02. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Nagpaluwas din resolusyon ang Commission on Election o COMELEC na tutugutan ang mga otoridad na arestaron ang mga vote buyers as in sellers maski diinin warrant of arrest. Sigun sa COMELEC, katuyuhan kan resolusyon or Resolution 11104 na mapalawig ang kakayahan kan Committee on Kontrabigay kan COMELEC na iyuan magmumonitor kan vote buying as in selling ngunya na perilian. Nakapalaman digdi na pwedeng dakopon kan mga otoridad an si Isayman na maaktuhan na nagbayular o nagbalong magbalgar sa COMELEC. Ang mga maradakop dadarahon sa pinakaharaning police station mantang ang mga materyales o ebidensya na makukuha iyon mapapaduman sa COMELEC. Yan ang pangalas 11 bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Playtime for all your gaming needs. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Hemarate FA, the blood vitamin. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Hatid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buwas agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Con si J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, handang magserbi. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Yes, bueno mga tugang, kumusta na kita? Kumusta? Nagkariribokan. Pagkakapasar sa second reading, kan propuesto mga tugang na magkaiguanin 200 pesos na across the board wage increase rigdi sa tuya version N mga tugang kan kongreso. May mga pagkontra syempre, so lado kan komersyo kan negosyo ta syempre sindang maapektuhan talaga ka ni. Diba? Dahil man sa pagkontra na magkaiguan wage increase, kundi baka magkaiguan mga tugan ng kirigkigan. Pero alaton tata. Pero sa Congress pwedeng may pasarinita, approve na nga sa second reading. Second reading ang medyo madugo talagang party kayan eh. Diyan talaga nagkaiguanin na kumbaga deliberasyon. Sabi nga ni Ma'am Rose Quinto Rey Kasubago, it is a disaster ngaya. Diba? Ta baka magkakirigkigan mananggad. Sabi ko nga diba kaswapon, sa pakipag-uron-uron taman kaya sa nagkapiratang mga kabisto, may pros and cons iyan. Kung in kaso, matuloy. Diba? Ma-realisar. Siyempre, paboron si manang empleyado na maghabo ka yan, di ba? Paski ako man, gusto ko man yan na magkaigwa increase. Kundi siyempre, kay puan mga tugang talaga na balansihon. Balansihon sa lado kan employers and lado kan mga employees. Nakasubago ba, so reactions nga sa programang Anhapot, iba-iba ang posibleng maging direksyon kung may pautob iyan na increase na yan. Pero sabi ko nga ni, dahil pa man sigurado mga tugang, kung ma-approve man sa lower house, sa Congress, siyempre, bako sa naman sinda, may Senate pa baga mga tugang. Pero, siyempre, may mga projection, pinag-uoronan iyan, and so reaction yan, iba-iba, na pwedeng mag-lead sa aralangkaw na presyo kan mga barakalon, lalo na itong mga manufactured, di ba? Pwedeng mangyari mananggad, or
Makamurumundo, baka yung magtaonin mitsa para magbawas lugod nin mga empleyado ang mga nagdinegosyo digi sa tuya. Basta kulang problema kung magkawarar na lugod kitrabaho sa iba. Diba? Kaya alatunta kung ano mga mangyayari sa mga masunod. Kaya na 200 pesos na yan across the board wage increase. Yun mo, 200 times pirang aldaw sa sarong bulan ang trabaho sa sa pribado. Kung hanggang biyernes lang ngayon, mga around 22 days iyan mga tugang. Talagang paburman talaga sa tuya ng mga empleyado, di ba? Pero kitang mga empleyado, syempre dapat mailing taman sa sitwasyon kan negosyong pigatrabahohan ta, di ba? Matilig di sa Bicol region, ang kadaklan yaw nigi sa tuya mga tuga, ang kadaklan ng mga micro, small and medium enterprises, sinda ang ma-suffer ka yan. Di ba? Sinda ang posibleng mag-suffer ka yan. Or di man mag-suffer, kundi syempre may mga epektong pwedeng mangyari. Magbawas ki empleyado, mahal sa mga presyo kan mga produkto. Magsala, nag-wage increase man nga ni, para tas-patas man sana. Tama si BP Enrique Subago, para tas-patas man sana kung mag-wage increase ta. Kung magmarahal man sana mga barakalon, para tas-patas man sana. Kumbaga, napasabi lang na nagkaigwalin pagdagdag sa sweldo, pero nagralangkawan man sa mga barakalon. Ngayon man sana wala kinangyari. Di ba? Abay na mga tugang, istorya mo na kita halit dito sa labas, sa City Hall. Baretang hatod sa tuya ni Sir Al Armario. Sir Al, good morning. Thank you so much, Joshua. Good morning. Mientras na naganda na ang COMELEC para sa kampanyang kontrabigay sa maabot na eleksyon, naghanda naman ang ibang politiko kung piraan ibibigay. Sa monitoring kan DCGB News, Joshua, nag-aagad na ngunyanin mga listahan ang ibang politiko para sa paipit. Magabot kan eleksyon sa Mayo. Dakulman ang kampanya laban sa vote buying. Siring kan simbahan Katoliko na pirming kampanya ini. Lalo na pag-aranin ang eleksyon, patingon yan ang COMELEC base sa legalidad man na sa indang pag-implementar ang kamawotan na mawara ang vote buying. Alagad taliwas ini sa piligibong niyan kan ibang politiko. Dahil ngunyan pa sana, lalo digdi sa Albay, expected na matindi ang mga preparasyon para sa pagpasiguro na gumana ang ibang mga kandidato. Kaya ngunyan pa sana, yaon ang sa indang mga preparasyon para siguraduhon ang kapangganahan kan sa indang grupo pag-abot kan eleksyon sa Mayo. Kaya maski na nga may kampanya ang COMELEC, yaon dyan ang kampanya ka simbahan kontra sa vote buying. Alagad taliwas ini sa aktual na nangyayari ngunyan, nayaon na preparasyon kanibang politiko, mientras na ibama na mga botante, ang hapot, kurano daw, ang itatao. Laging kultura na talaga ngunyan, Kuya Al, sa eleksyon, ano? Ayo, maski pag-anong kampanya kontra sa vote buying, pero sa ibama na yaon dyan sa barangay, sa mga ibang botante, kurano daw kaya ang itatao. Excited na pala. Excited na sa botante kaysa naman sa mga nagakampanya kontra sa vote buying.
dagon mangyari pa na mapundo sa iyan na kaugalian ng iyan kan, di ba? Pag-abot kan eleksyon. Anyway, sabi Joshua, yan ang actual na mga sitwasyon. Digding ko niyan sa luwas. Alarmario, DCGB. Thank you, Kuya Al. Mga tugang, alarmaryo po, naghatod sa tuya nin report. Talagang din na mawala sa tuya, Kuya Ramir. Iyan na kwartahan pag abot kan eleksyon. Di ba? Kwartahan talaga pag abot kan eleksyon. Kaya kahirak man minsan, so mga kandidato, mga tugang na kapable ang isip, ready mag-survey, di ba? May puso para sa tao, may puso para sa serbisyo publiko. Kudian ko lang kwarta. Diba? Takita kaya ng mga, an iba sa bago man gabos, an iba, medyo nasanay na kaya sa arog ka na pa sistema. Kung sisay so, dahing ito na dahi man ibubuto. Diba? Maging kagawian, dahi na talaga napuputol sa ngunyan. Iyan na, kwartahan na iyan pag abot kan eleksyon. Diba? Tapos minsan, magbabaraso lugod kita. Magbabaraso lugod sa iba. Marayon nga kan nagtakampanya nga yan. Kang nakatukaw na ngayon, naghahagad nga kami nintabang. Dahil mo na lamang yan mahanap sa opisina. Diba? Kaya, ang sabi nga ni Baga, taday naman talaga nahali iyan mga tugang ligi sa tuya. Kung magtaon ng kwarta, ibulsa. Pero, ang iboto, so talagang magkakanigo. So talagang tama, as in dapat na iboto. So pigihiling-hiling ta, kapable, tatao, diba? Maray sa tao. Dahil magboto na depende sa kantidad. Iyo. Kita baga tao, biniyayaan kita ki maray na isip. Kaya ngunya eleksyon, gamiton ta yan sa pagpili kan mga dapat na leader ta. Tangani ng daing barasulang pag abot kan panahon. Diba? Aarap ka may mga nag-aaragad na nin listahan kan mga tatawan. So iba nga ni dapat excited na. Kamo mga tugang kamo excited ba ko? Sabi ka ni ba, kuwaon ta sa nangayat ka. Ito na, sa tuya man sa nangayan hali, magsala ngayon. Sa tuya man sa nanghali. Kuwaon sa nangaya. Pero ang importante, dahil nagapapekto sa kantidad din kwarta, itong isusurat o isishade tang pangaran sa balota. Akong baga dahil naman talagang mahali. Sisa ito nga ning bagong set, bagong tubo ng mga opisyal, an makakapapuon giraray nin eleksyon na wara nin kwartahan. Dyan ta talaga mahiling kung sisayan talagang matibay, kung sisayan talagang gigusto o napupusuan kan tao. Kudi indas lang. Bawa man gabos, kudi may iba lang talaga. Iyo. O bueno mga tugang, trending ngunyan sa Facebook, nabasa ko itong Sarong University databi mga tugang na nag-implement kay English only policy sa indang eskwela. Pag-oralayan tanaw yan, makalipas lang ang report ni Kuya Jomar Bien. Sabi ni Kuya Jomar, nahirak niya ako sa doktor ko, kaya paunran ko na muna ngaya, na di ako mag-inom. Kuya Jomar, good morning. Salamat. Nag-iulok lamang ako sa imo. Ikaw na sunahirak. Nakikimahirap na kayo sa doktor ko. Dahil mo lamang ngaya ako pigsusunod. Alo yung taka na ngayang. Aluyon mo na akong doktor. Alo yung taka ng pasyente. Dahil mo lamang ako pigsusunod sa request ko. Kaya nahirak naman ako. Pinaunran ko naman. Ang request niya, dahil mo na ako mag-inom. so, kuya pala, ino sunahirak sa doktor. Nahirak na ako kay Dok.
Kasi gito ng request ako, dahil kumapigo pa onrahan. Magsala. Dako lang pasalamat sa imo ni Doc. First time ngayon akong sinunod. Location ko sa St. John the Baptist Parish sa digdi sa Ciudad Cantabaco. Ano yung nakautad ko niyan ang lawas ni Congressman Edsel Lagman. Kasi bago bagang mga 8:30, hinato din ni digdi sa paginin sa rong convoy, hali duman sa Barangay Sugod kan Bakakay Albay, and habang pasiring digdi dakulo ng mga tao sa tinampo na nagabang sa convoy, nagbubugayway kan yellow bandera, then pagkabuting din nagkaigwatulos ng sarong misa, then after the mass uninaan mga tao, come and go ang mga tao na nagbibisita digdi sa simbahan para sa mahiling. Sa ultimong pagkakataon, si Congressman Edsel Lagman, may mga darakula naman ng mga personalidad na nagpasiring digdi, mga kandidato, magkaralaban na kandidato sa pagka-alkalde, sa kung anong posisyon ang nagpasiririg na tulos digdi para magtawaman kansa ng respeto kay Congressman Edsel Lagman. Sa pagkikipag-online mo niyang DCGB News kay Mayor Crisel Lagman, sa iyang sinabi na magpapadagos sining arog kay ning tema dahil sige ang arabot kan tao, nagparaarabot ang tao rin. Sabi niya pag alas 12, basado sa napagurulayan, mapalayong sindan puting salampati digdi sa luwas ng simbahan. Then after that, magkakaigwan in misa. Magkakaigwan in vigil, maghapon, dakulo ng grupo na nagsignify, nagparelista na so pinagpa-schedule kan sa endang vigil. Pero maliban na yan sa mga tao na sige sa nang arabot, halos na papanoan simbahan sa mga oras na ini, dahilan kan pag-arabot kan tao. So after kan vigil, magkakaigwan in misang 5:30 ang pagka banggi. Then hapon, then sundan in misa naman akong celebrated mass na 7 p.m. Then after that, itong so necrological services. So may mga matararam. And sigon kay Mayor Crisel, alas 3 maaga, ma-pull out na digdi sa St. John the Baptist Parish Church. Then mapasiring na dyan sa Daraga International Airport. Magkakaiguan in full military honors bago luna na mag-iraray siya sa aeroplano. Pasiring duman sa Metro Manila na duman siya paglalamay ng kapirapang aldaw sundo sa Mailubong sa Petagges kan Pebrero. Susug kay Mayor Crisel na ining simbahan na hindi pala na Joshua, pakalapos kihalawig na panahon na sarado, binuksan ngunyan para i-akomodar ining lawas ni Congressman Edsel Lagman. Under repair ni, halos ang pundo nag-diskusar si Congressman Lagman para ma-repair ang simbahan. Kaya kan mga nakaaging bulan, kabanga sa nakansimbahan ang bukas, utos sa sa puro sa may likod. Ang kabanga, sarado ini, more than kang kabanga, 2/3 ang sarado, under repair. Ngunyan na pag-abot kayo in time kang pag-value rin kan lawas ni Congressman Edsel Lagman, binuksan na ini na simbahan na nagamit na. So dakula man dahil daro respeto kan simbahan dahilan sa tabang ni Congressman Edsel Lagman para ma-repair ang simbahan. Talagang na ini. Ipinahiling man kan First District, so pagkamot din sa kongresista Kuya Jomar, no takpon baka kan inabot iyan digdi, so mga tawong pigaagihan kay itong convoy, nag-aarabang talaga sa gilid kan tinampo. Iyo. Kaya talagang tama sabi mo, nahiling talaga digdi susuporta kan mga tao kan Premier Distrito kay Congressman Edsel Lagman. Digdi sa luwas o ninagluwas ako sa simbahan, mataon digdi. May libre digdi yung pagkaon at sa mga nagdadaralaw muna sa nagtatarabang. Makuha ka lang si card, car ticket, then tatawang ka si pagkaon, pack lunch,
Ang iba ano ini Jollibee. Ayan. Ang iba sa mga naka-styrofoam. So iba-iba ang pagkaon din. So iyon yung tabi ang paglalawamantang sitwasyon sa bilog na magapon hanggang Bangi. Digdi sa St. John Baptist Parish kan Ciudad kan Tabaco. Kumusta ang panahon palang tabi, Kuya Jomar, ngunyan dyan sa Tabaco? Mainit tabi, Joso. Mainit panahon. Naki-cooperar ang panahon. Actually, kaso pinangal daw na, tulungal daw na atang mainit ang panahon digdi. Kaya okay, magayon ang sunaging pagtransportar and sundoon yan, waraki na eksperyensya pa man ang problema kung panahon ng urulayan tabi, Joshua. So yan, Joshua, ang mga update, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Kuya Jomar. Ayan tabi mga tugang ang sitwasyon duman sa St. John the Baptist Parish Church duman po sa Ciudad can Tabaco kung saan naka patente po duman ngayon na maghapon itong labi ni Congressman Ed Selagman. So alas 3 pa ng madaling araw sa aga mapasiring naman sinda sa kunyan Bicol International Airport. Mabiyahe naman po pabalik sa Manila. Ano man naman ibuburol sagkod sa Mailubong. Pitsa 10 pa lang kan Pebrero, Lunes. Marayon ang panahon pa lang dyan tabi mga tugang sa Tabaco. Kaya posible man ang tawas ko Jomar. Lauman ang pagdarabot kan mga tao sa maghapon dyan sa nasabi ng simbahan. Bano mga wala na tabi Kuya Jing si Chip Jim. Oy palan, Kuya Ronald Baldo ha, Kuya Ronald. Kumusta lamang kita? Ma-duty ka ngunya na hapon? Ini si Kuya Ronald naka-reserve permi kay Kuya Ronald ang mga matitinding kansyon. Mga kantang mga kaitupang panahon. Diba? Naka-reserve permi dyan Kuya Ronald. Pag oras na ning kulap ni naka-reserve na kay Kuya Ronald permi ang mga kantang panrimati man hanggang Kuya Ronald. Happy birthday Ronald Baldo dyan sa barangay Dapdap, Legazpi City. Matindi ni si Kuya Ronald. Idol ko ini pagabot sa pagpapamilya. Kuya Ronald, happy birthday Ronald Baldo. Sarap po yan mga tugang sa mga technician kan DCGB. Garang ihalabaw niya ang greetings mo. Garang hindi ka talaga matugot, hindi ka mapadarahan kibihon. Actually, iman ang ka talaga Kuya Ronald. Iyong purpose, paguruhalaba na kaya ang greetings. Pwedeng magduwang luwag ki merindalan. Bueno mga tugang, trending one yan sa Facebook. Puro laugh reactions, haha reactions. Itong official announcement kansarong University of Cabuyao, English only policy implementation. Sabi ng mga tugang para uphold ang academic excellence and global competitiveness. Ang pamantasan ng Cabuyao kaya ining University of Cabuyao will enforce the English only policy starting February 3, 2025. Ang pag-iisip ko kayo ni Kuya, paano kung late ka na ngayon, nagdali-dali ka, paano ka makipag-diskusyon sa guard na palaugon ka, ang gamit mo pa English? Kundi, dahil ko ma-imagine ang itsura kan sarong maestra na pigtatamuya ang mga estudyante, pigdadagitan ng mga estudyante na pure English ang gamit. Effective na luman sa nasabing pitsa
Gabos na mga official transaction, classes, and interactions within the university must be conducted exclusively in English, both in written and spoken communication. This policy applies to students, faculty, staff, and all university personnel to cultivate a strong English-speaking environment. We encourage everyone to fully support this initiative as we strive to produce globally competent graduates. May nag-comment digdi. Sabi dakat security guard, "Good day, enter at your own risk, sir." Astig man no, pero dahil man agad mapugulan na magkaguno ini mga tuganin man iba-ibang reaksyon sa mga nagko-comment sa social media. May programa po, sir? Okay. Dahil man agad mapupugulan na magkaguno mga tugang nin man iba-ibang reaksyon. Sabi kan iba, natangayat may iba, nagarimuya ng tangkason ang Filipino as kunyan bilang lingwahe tabagarig sa Pilipinas. Actually, igwa nga ni iba na dahil patataw magtagalog maray, dahil pa masyadong kabisado magtagalog, mag-Filipino, I mean. Na nalalawi silang mag-Filipino Tapos, sabi nga ni baga, ang hindi nga magmahal sa sariling wika ay hindi mahal ng kanyang nanay. Nag-ulok si Padi sa OJ Tita. Ang hindi nga magmahal sa sariling wika ay hindi mahal ng kanyang nanay. Winaguna pala nga Winaguna. Para nga pinatuko kang madali sa programa. Pinatuko ka ng pilang aldaw. Tigbabago mo na nga ang mga Tigbabago mo na nga. Iba-ibang reaksyon mga tugang ang naresibi kana sabi ng gustong i-implementar kay ning sarong eskwelahan kan sarong university. Diba? Tanata nga aaliun mo nalagod sa Pilipino. Naso iba nga ni pigi-encourage ang mga estudyante na dahil manggari paglingawan ang basic Filipino baga, diba? Sa tuya yan. Sa tuya yan mga tugang. Dahil kita okay man siyempre na proficient kita pag-abot sa English. Takipuan tayo sa trabaho or kung saan man ang mga transaction. Pero dahil taman pagtanggalan tulos din buhay, maski sa loob sila ng eskwelahan. So, Filipino. So, sa diring sa tuya lagod, iyo so itinakwil mo. Diba? Garaiga parel ako ni Pade. Aloy ka nga, sir, mag-time check. Si mga OJT mga tugang halis sa Cat College, si Dan De Melgar, tapos si Braille Allen Senator, Braille Allen Santor. Mga tugang, babalik kita alas 11:33. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa paulit-ulit na hilo, lata at putla. Baka iron deficiency anemia na yan. Take Hemarate FA, the blood vitamin. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Playtime for all your gaming needs. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Hatid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Smile always! Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. Oy mga tugang, gusto kong pasalamatan ang Department of Agrarian Reform. Diba? Enot, sa mga programa ninda para sa mga agrarian reform beneficiaries. Pangadawa sa pangudtuan ngunya na aldaw. Salamat tabi dar. O bueno mga tugang, may nabasa ako kasubago article ini kan ano ini News 5 article bareta kan mga pag-irriba ta dyan sa ano sa national ng mga media ining One News. One News. Ang sabi, published in mga tugang kaswapon, the Commission on Elections, COMELEC, is considering including the absolute prohibition of aid programs such as the Ayuda sa Kapos ang Kita program o ining AKAP 10 days before the elections to prevent abuse of state resources.
Pagkukonsider da po mga tugang kan Comelec, pigiiling-iling, pag-iisipan, pagkukonsider na isabay ang pag-prohibit kan mga ibang programa kan gobyerno, ehemplo ang AKAP, 10 days, 10 aldaw bago mag-abot ang eleksyon para daday maabuso ang mga resources kan gobyerno. Ayos baga mga tugang ano? I'm gonna knock on your door. At least day magamit so programa sa politika, sa pangangampanya, 10 days dapo mga tugang before the elections. Day pa man piga consider pa lang. Pero nata daw, ano to kung i-consider sa laog dirom kang durasyon kan campaign period. Ano, yan talaga, tunay talaga. Na talagang day magagamit sa pangangampanyaan, mga aid programs, di ba? Ano talaga magagamit yan. Ano daw kung instead na 10 aldaw, i-consider na bilog na lugod na campaign period. Tangani nang sabi nga ni kan ibang nagko-comment, kung talagang pipa nindugan ngayon talaga kan Comelec na dayan magamit sa pamakal nin boto, testingo na lugod ngaya. Dalo pang dayan magamit i-prohibit sa laog kan bilog na kampanya kan eleksyon. Di ba? Tangani ing matesting mananggad at sigurado na talagang dayan magagamit. Di ba? Kuni inda baka dako lang madagit. Pero tayo taman mga tugang pigasabi na talagang pigagamit tinda yan. Ang programa bagang iyan, bako man iyan actually sa inda baga ano, halimbawa ang AKAP programa iyan kan DSWD, may programa man sa DOLE. So may ibang mga government agency may kanya-kanya sindang programa. Kuni ining ibang mga officials ta, kumbaga sinda so kumbaga propose nin mga pangaran kung pwedeng sabay. Pero ang programa, ang kwarta, ang pondo ali sa mga government agencies ta. Pag abot man sa halimbawa sa Congress or sa Senado, sindaman so naglalaban kaya nag-propose agkud sa maaprobahan. Di ba? Sindaman so naga-sponsor, naga-approve kung day sinda, day man mabibilog man iyan ang mga programa. Kaya yan da mga tugang, piga ko consider kan Comelec na i-prohibit yan ang mga araw ka na programa 10 days before the election. Alam po ang masabi din do ka yan. At least sure na day magamit. Talagang patiribayan sa mga kunyanta. Si Sir King Reginaldo, good morning po Sir King. Good noon na pala. Mangurod tuwa na Sir King. Ano? Kumusta lamang ang panirat na dyan Sir King sa bangkirohan? Gari marahin mag-register man mga tugang sa medyo bulod sa ng medyo sa bulod sa ng parte. Kung pa lamang ang paros, malipot-lipot pa lamang ang paros. Diba? Kaysa nga ang ibabo mag-star sa sentro may niton nga dapig babaha. Sabi ni Madam Malin Caritero, good morning, always listening DCGB and watching po sa DCGB News Online. God bless. Mga tugang, kumusta lamang ang pag-ipos nin kwan nin pangudtuhan. I-congratulate ta daw sa Provincial Government of Albay aram ta naman inibaga mga tugang. So report pa ka mga nakaaging simana na naglangkaw na dapo ang koleksyon sa quarry kan Provincial Government of Albay kang bulan na December 2024 nag-abot na yun sa 9 million pesos. At least
guminayon kayo na ang naging pasistema ba kaya mga tugang inarali sa ibang members kan Green Guardians, di ba? Nagkaiguanin mga pagbabago. Kaya nakuha man grari so patama-tama. Di ba? Nakuha man so patama-tama. Kaya medyo nagagayon collection ta pag-abot sa kwarita. Yan mananggad baga. Biyaya yan na tinawag sa probinsya kan Albay. Di ba? Ang sabi nga ni, ang mga aggregates, bye-bye graba na alit digi sa tuya, talagang first class kung totooson, kung sasabihon, kalidad, mga tugang. Biyaya iyan ang tinaw sa tuya digdi sa probinsya kan Albay. Na dapat, kumbaga, dahi man kimaraot na magkwari. Nakakatabang man iyan mga tugang sa ekonomiya, di ba? Nakakatabang man iyan sa tuya. Kudian ba ko magayon, kung igwana ki mga mansibado naman sa pag-operate na gari dahil naman pasok duman sa guidelines, diba? Kung may mga illegal ng mga nangyayari arog kan mga aligasyon kan mga nakaaging taon, diba? Iyan biyaya nga nila sabi ko na ito na sa tuya na dapat ikaugmaman kan mga yaon digi sa probinsya kan Albay. Pero dapat nga ni sabi baga ano man na sobra-sobra nakasama na kung sobra-sobrang pagkwari naman naday naman laog duman sa kumbaga guidelines na ipigset kan na gobyerno para dyan. Iyan may diferensya na kita dyan, di ba? Pero kung arab kayo ni na medyo nagarahay na i-restorya pag-abot sa kwari mga tugang, edi good news. Sabi ka ba, kung kasaran lugod niya na agdiit na subantay, iso pagrahay-rahay. Pero at least, ito na pag-irolayan niya, at least ngunyan, medyo nagagayon na. Diba? Nagarahay na. Kung magpapadago siya mga tugang, dakol ang mabibinipisyuhan ng mga albayano. Ang programa baka to, so, kwartang kukuha dyan, mapapaduman sa senior citizens, itong basud para sa salud na programa, di ba, para sa health programs, at least mapakinabangan na marhay kan mga albayano, kan provincial government, itong tamang income halis operation kan quarry, di ba? Kung sa alak nga ni may pigasabing drink moderately, dapat sa operation kan quarry, dapat so ano man, so swak na swak, dahil magparagiribonin baga, dahil magparagiribonin sobra-sobra naman, mga illegal naman. Pag ang kapalibutan ang nagbalos, inda kung anong mangyari sa tuya, iling ang mga bagyong nag-aagi sa tuya. Ito nga ning bagyong Christine, signal number 1, pero hiling nga sa tubig na ibinaba digi sa tuya sa probinsya kan Albay. Kagulpi. Good morning po kay Madam Lorna Plaza. Watching da po from Castilla, Sorsogon. Oy, good morning po sa mga taga Castilla. Igo ako dyan, Jerome, na pasyaran sa Castilla. Itong, ano to? Karigusan, sa gurong ang apod. Maliputon talaga ang tubig. Diba? Uy, kumusta pala sa mga, mga atleta? Gari next week, mga tugang, mapuuna ang palarong panlalawigan. Mapuuna ang palarong panlalawigan. Sarap baga sa pinag-urulayan man sa probinsya sa Sangguniang Panlalawigan. Ang gagamito na para sa swimming competition sa palaro, ining suyaon sa laog po kan Bicol University. Iyan talaga, Olympic size iyan mga tugang. At least kung iyan ang gagamiton, maski nga sa pag-practice, sa training, iyo ang gagamiton, at least sanay na sa mga atleta na kumbaga magayon na Olympic standard na swimming pool ang lalangoyan ninda. Sanay na po nag-aabot na sinda sa mga harlangkaw na level ng kompetisyon. Kumbaga sanay na nang kilig-kigan mga tugang good luck tabi sa mga atleta na estudyante ta. Aba, ako naranasan ko man mga tugang maging student athlete. Pagkatapos mo ka ito mag-eskwela maghapon, tapos after class may training,
Diba? Mauli ka talaga sa ino. Talagang bugbog ang lawas mo. Pero, makaog ba maging sarong student athlete? Diba? Ako ka ito, nagkakawat ako ka ito, badminton, volleyball. Tapos, nakakudukod naman ako magburo basketball. Pero kaya ka ito mga togang, high school ako, grabe ang, sa niyutunon ako ka ito, grabe ang pagkapayat ko ka ito. Kaya di ako pwede makigsabayan sa basketball ka to. Tagaray sarong bunggo. Gari ngayon magtarakdagan yan. To lang unonoy. Diba? Good luck tabi sa mga atlet ta dyan. Sports sa naan karawat mga friends. Tayo baga ang purpose ka yan. So makabilog din camaraderie. Bako man actually talaga kompetensyang marhay. Na nagpasuruhay na kamo pag nagkakarawat na. Enjoy lang ang karawat. Diba? Enjoy lang ang pagiging student athlete. Kumusta na? So, ang sabi man ba kan DepEd, kan Albay Division Office, sa mga reports kan mga pag-irribat dyan sa luwas, at Mega Force, halos ready na ang probinsya, ang DepEd Albay para sa palaro, di ba? Pighalat na sa nang aldaw na magpuon ini next week. So iba nga ni puspusan na ang pinagigibong training siguro sa ngunyan, di ba? Tapos ang abangan tapaining palarong Bicol. Tagari may tunog kita, nagdiman sana naman gibuhon sa Legazpi. Di ba? Kaya ingat-ingat sa mga atleta ta dyan. Magpakusugkan sa indo mga tugang na resistensya. Good morning kay Bossing Ogi na Milyari dyan sa Barangay Gabawan. Kay Sir Joel Barameda, si Bossing Bracajo. Maray na og tutabi Sir Josh, mangudto na kita. Dyan ini si Bossing Joel sa sa Bakakay, kay bahan sa mga barkada niyang para padjak dyan sa Bakakay. Padjakers Tavines, nagisikat naman ining mga Padjakers Tavines, mga taga-purok uni ni kan binitayan. Bayo ng mga tugang, paluay-luay na kita Kuya Ramir, tangani ng makabuelo man si kunyan, si Jasmine, para sa Bareta alas 12 ta, gari pigiling ko, nagataram ng solo, tilalaog na sa booth. Mga tugang, sa pangaran kan bilog na tropa, Ramir Tanay sa Technical Department, si Jerome Martinez sa IT, si Shara May Liron sa Production, si MJ Jaresco, Angel Mustaza sa Newsroom. Sa pangaran po mga tugang ni News Director Mar de la Cruz, ang regular nitong kaibahan digi sa programang Aramon Nyato. Ako po ang singtong na kaibahan, Josh Fabino. Salamat, barhay na udto. Bakunang angat, serbisyong dapat.